Vamos a dar inicio. Vean. Por favor, atención. Vamos a dar inicio con esta fogata de aniversario. Así como estamos, voy a pedir por favor a los compañeros del grupo, ¿qué grupo? 13 de hermanos de Campeche. Vamos a corrernos a su lado izquierdo, por favor. Para atrás. Pónganse más para allá, fíjense más para allá. Y aquí los compañeros de aquí halcones, échense para atrás, panteras un poquito para atrás. Para atrás, para atrás. Vean quiénes están por acá, no distingo. Vamos a formar acá. Un poquito más cerca. Un poquito más. Esta marca es la donde vamos a pasar. Ok. Vamos a dar inicio con esta fogata del día de hoy. Voy a llamar a tres personas. Tres personas que son muy significantes, muy importantes para el grupo, para nosotros, porque han demostrado pues valor, lealtad, esfuerzo, sacrificio, sacrificando fiestas, pachangas y a veces poniendo en apuros a sus papás para que puedan estar sábado con sábado en la junta. No alcanzo a verles, de hecho no les veo a ninguno, así que si están por acá los papás, pues gracias, gracias papás. Quiero llamar primero a Erika. ¿Dónde andas, Eri? Dime, aquí estoy porque no te veo. Aquí estoy. Ok, te vas a parar por favor en esta pie, quedando esta pie. Quiero por favor llamar al estrado de los castigados a Yair. ¿Dónde anda Yair? Por favor, delante de esta piedra, por favor. Delante, delante. Y quiero por favor llamar a un invitado. Quiero por favor llamar, a ver el jefe chamán, ¿dónde anda el jefe? ¿Cómo se llama este niño? Ay, se me olvidó su nombre. ¡Late! ¡Ven, late! ¡Ven, late! Te quiero pedir por favor que te pongas delante de esta piedra. Okay. Y les voy a pedir por favor, les pido también por favor a todos que no cierren sus ojos. Muchos les dicen, no, por favor cierren sus ojos. No vean, no, yo quiero que estén atentos a lo que va a suceder. Vamos a encender esta fogata esta noche de campamento, pero no la vamos a encender con un cerillo. De hecho, nadie va a tocar esta fogata. La vamos a encender. ¿Cómo la vamos a encender? Pues precisamente con la energía positiva que tenemos cada uno de los que nos encontramos aquí. Vamos, les voy a pedir por favor que todos los que nos encontramos, todos, desde lobitas, lobatos, tropas, exploradores, scouts, jefe, ¿cómo se llama? Ay, Azak, ¿dónde anda Azak? Acá. ¿Qué tienen? ¿Guías? Guías y scouts. Guías, scout. Con esa energía positiva, les voy a pedir por favor que vamos a hacer un ritual para poder convocar e invocar a los espíritus del bien. Pero. No sé, creo que está dentro del círculo.
Clamo a todos los espíritus del bien que se encuentran con nosotros y les pido a todos que levanten, extiendan su mano derecha hacia la fogata. Espíritus del bien, espíritus de la luz, les pido por favor que con toda la energía positiva que se encuentran con los aquí presentes, ¡se haga el fuego! Que las llamas se levanten hasta el cielo. Que las llamas se levanten hasta el cielo. Y con ella el corazón de los mortales. Y con ella el corazón de los mortales. Que el crepitar de sus candentes brasas. El crepitar de sus candentes brasas. Llena al mundo. Llena al mundo. De luz. De luz. Amor. Amor. Y alegría. Y alegría. Y que el Señor bendiga en esta noche. Y el que el Señor bendiga en esta noche. A los que nos encontramos reunidos en torno a ella. A los que nos encontramos unidos en torno a ella. Pongámonos sus brazos, por favor. Pasen a sus lugares, por favor. Vamos a dar inicio. ¡Date! Ok, vamos a dar inicio con nuestra fogata porque al final de cuentas esta es la celebración del 13º aniversario. El 13º que es muy cabalístico. Los mayas decían que el número 13 era el número de la magia, del poder, de lo positivo. Que hacemos que la llama crezca. Y el día de hoy, con la ayuda de toda la energía positiva de ustedes, hemos hecho crecer y nacer esta llama que está llena no solamente de una llama cualquiera, sino de que también tiene los colores de lo positivo de nosotros, de cada uno de los que nos encontramos. Ese espíritu blanco, ese espíritu azul, ese espíritu puro. Vamos a dar inicio con esta fogata, con una canción. Por favor, que haya preparado la patrulla Panteras. Adelante. Panteras. Para allá. Como quieran, como les dije. Bueno, buenas noches. Esta canción que voy a hacer es repetitiva. Lo repiten después de mí y lo que hagas y me ven. Mono. Mono. Con ganas. Mono. Mono. Palmera. Palmera. Banana. Banana. Corre, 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 mona la palmera. Corre, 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 mona la palmera. Sube, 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 agarra una banana. Busco la pañoleta y las cosas. ¿En qué momento se levantaba? La banana estaba podrida. La banana estaba podrida. Ahí te lo vemos. Y al mono le duele la barriga. Y al mono le duele la barriga. Baja, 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 corre hacia el baño. Baja, corre al baño. Y el baño estaba ocupado. Y el baño estaba ocupado. Y el mono se ha parado. Y el mono se ha parado. Corre, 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 va por unas hojitas. Corre, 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 va por sus hojitas. Las hojitas están raspositas. Las hojitas están raspositas. Y al mono le ría la colita. Y al mono le ría la colita. Corre, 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 va a la farmacia. Corre, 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 va a la farmacia. La farmacia estaba cerrada. La farmacia estaba cerrada. Corre, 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 va al hospital. Corre, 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 va al hospital. El hospital estaba ocupado. El hospital estaba ocupado. Y al mono le da un paro cardíaco. Y al mono le da un paro cardíaco. ¡Qué bonito Le quedó, le quedó, le quedó. Qué bonito le quedó, le quedó, le quedó. Qué bonito le quedó. Qué bonito le quedó. Se merece una ovación. Hey, Bechamam.
Ayúdeme, porfa. Llame a cualquier grupo, invita a cualquiera. Aquel de patrulla. ¿Quién va a pasar de la patrulla Lobos? Pase toda la patrulla, órale. Gracias. Esta canción es repetitiva y voy a señalar a cada uno de ustedes y cada movimiento lo vamos a imitar entre todos. Papá dragón. Tenía hijos. 7 hijos tenía papá dragón. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. Papá dragón. Tenía hijos. 7 hijos tenía papá dragón. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. Papá dragón. Tenía hijos. 7 hijos tenía papá dragón. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. ¿Quién tú? No veo, así que... Yair. Papá dragón. Tenía hijos. 7 hijos tenía papá dragón. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. El otro grupo. Aquí es. Son 4, ¿no? Ricardo, ¿no? A ver, papá dragón. Tenía hijos. 7 hijos tenía papá dragón. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. ¿Tú? ¿Qué pecadito? Ah, no, Estoy bien. Papá dragón. Tenía hijos. 7 hijos tenía papá dragón. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. Vania. Papá dragón. Tenía hijos. 7 hijos tenía papá dragón. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. Papá dragón. Cuando cantaba, cuando reía, hacía cosas como tú. Vamos a buscar pañoleta. Dile y de aplauso. Bueno, ahora vamos a invitar No sé eso. a uno del grupo que nos acompañe con una canción que quiera. Primero. Atízalo. Ajá, como verde o amarillo. Ándale, vas a ver. Somos del grupo somos la patrulla Nueva Himalaya y vamos a cantar. Esta canción es de repetición. Ahorita va a contar mi compañero. Soy esta. De corazón. Me acamparé. Con ilusión. Yo soy Scout de corazón. Me acamparé con ilusión. Al monte iré. Le escalaré. Nudos haré. Con precisión. Al monte iré, lo escalaré. Nudos haré con precisión. Cocinaré. En un gran fogón.
Aquí termina. Esta canción que es un scout de corazón. Aquí termina esta canción. Ve la fogata tú. Mira qué padre. Está padre, ¿verdad? Mira qué padre. Mira qué padre. Bueno, vamos a continuar con esta noche tan hermosa y tan bonita. Sóplale para que no se apague. Dale entre los dos. Dile. Sóplale para que no se apague. Mira. ¡Wow! Dale. Ya. Sóplale, dale. Sóplale para que se prenda más. Dale. Dile. Dale. Mira, qué padre. ¿Viste qué padre? ¿Eh? Mira qué padre. Mira qué padre está padre. ¡Wow! Se está prendiendo muy grande. Pero muy grande. Mira. Sóplale. Cuando te quedas aquí, ¿ven? Así, sóplale. Dile. Sóplale bienita, sóplale. Dile. Patea así como ahorita. ¿Qué están haciendo, ¡Ay! Bueno, vamos a continuar. Está ella, mira. ¿Quién es? A la patrulla del Conde. ¿Qué le vas a entregar la pañaleta? Buenas noches a todos. Esta vez venido a nuestro aniversario número 13 a los hermanos de Campeche, grupo 8 de Salsa. Esta canción se llama ¿Dónde está Baila, Baila, Baila? A mí me encanta mucho esta canción. Es repetitiva. Para yo diga, todo el mundo dice, todos aporran los pies y gritan pie, dos veces. Pie. ¿Me entendieron? ¿Dónde está? ¡Baila! ¿Dónde está? ¡Baila! ¡Cabeza! ¡Mueve la cabeza! Y todo el mundo dice ¿dónde está? ¡Baila! ¡Cabeza! ¡Mueve la cabeza! ¡Sombrito! ¡Mueve los sombritos! Y todo el mundo dice ¿dónde está? ¡Baila! Cabeza, mueve la cabeza. Sombrito, mueve los sombritos. Cadera, mueve la cadera. Y todo el mundo dice ¿dónde está? Baila. Cabeza, mueve la cabeza. Sombrito, mueve los sombritos. Cadera, mueve la cadera. Rodilla, mueve la rodilla. Y todo el mundo dice ¿dónde está? Baila. Cabeza, mueve la cabeza. Sombrito, mueve los sombritos. Cadera, mueve la cadera. Rodilla, mueve la rodilla. Piecito,
los piecitos, mueve los piecitos. Piecitos, piecitos, mueve los piecitos. Todo el mundo dice. Pie, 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 pie. Pie, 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 pie. ¿Dónde está? Baila, baila, baila. ¿Dónde está? Baila, baila, baila. Cabeza, cabeza, mueve la cabeza. Cabeza, cabeza, mueve la cabeza. Hombritos, hombritos, mueve los hombritos. Hombritos, hombritos, mueve los hombritos. Cadera, cadera, mueve la cadera. Cadera, cadera, mueve la cadera. Rodilla, rodilla, mueve la rodilla. Rodilla, rodilla, mueve la rodilla. Piecitos, piecitos, mueve los piecitos. Piecitos, piecitos, mueve los piecitos. Cuerpito, cuerpito, mueve el cuerpito. Cuerpito, cuerpito, mueve el cuerpito. Y todo el mundo dice. Pie, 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 pie. Pie, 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 pie. ¡Qué bonito le quedó! ¡Qué bonito le quedó! ¡Se regresa una oración! Bueno, el regreso triunfal. Una disculpa, tuve que hacer una pausa técnica. Ustedes saben, cuando la naturaleza llama, no hay nada que esperar. Así que ni vos. Vamos a continuar con la fogata, pero les voy a pedir por favor a todos, vamos a tener un momento solemne en esta noche del 13º aniversario de los poderes, de los superhéroes y superpoderes. Iluminación, luces. Bueno, le voy a pedir por favor a una persona. Bueno, antes de eso. No sé si me ven ustedes, yo no les veo, así que vamos a cerrarnos. Vente. Va conmigo, ¿no? Aquí. De patarra, aquí. Y ven, bailando. Baila, baila. ¿Te está pelona? Pero se fue de ella. Llámala, por favor. Voy a pedirle por favor el día de hoy a una persona que se acerque a mi presencia. El día de hoy llamo a Erika. ¿Te vas a caer? Se le perdió la entrada. Por la luz. Sí. Hola Erika. Hola. ¿Cómo estás? ¿Estás despierta? ¿Ya no te sientes mal? Qué bueno se ve su pañal. ¿Tienes buena energía? Mamá. Erika, Aquí, Erika, mira, aquí enfrente de Erika. yo tengo que hacer una pregunta. Una pregunta que debes meditar. Porque no es una meta. No es un banderazo de paz. El inicio de una vida de compromiso. Tú sabes lo que significa esta formación, ¿verdad? No sabes. La formación de herradura solo se da en 3 momentos. Y uno de ellos, el más deseado de todos los que queremos ser deseados, es el momento de tu cumpleaños. Tengo en mi poder una pañoleta. De esta pañoleta le dejo una pañoleta
13 años de historia. Y el día de hoy, Rasha, Bárbara, la jefa, ¿están de acuerdo todos? ¿Y tú eres merecedora de llevarlo? ¿Tú quieres tocar? ¿Sabes qué significa la luz? ¿Qué significa la ¿La vas a pedir? Recuerda que el compromiso es de cuidar y protegerlo, porque te conviertes en una guardiana. Una guardián de 13 años de historia. ¿Tú sabes la promesa? Repite, por favor, con la anuencia de la jefa del grupo, que me des la promesa de la madre. Atención, grupo, atención, grupo. Saludar, seña, ya. Yo prometo siempre lo mejor para cumplir la ley de la manada, hacer una buena acción cada día. Estoy seguro que sí va a ser. Recuerda que el café claro representa la piedra, este café, la piedra de la. Y la cinta roja representa la sangre que nos une, la hermandad histórica. Aquí, en la parte posterior, tenemos la piedra de luz. Las hojas amarillas que representan la manada. Las hojas El saludo de la manada es así, y la flor y la porque son sus orejas. Sí. Haz que la abran. pero si te das cuenta, la línea azul es muy chiquitita. Las demás son grandes. ¿Sabes por qué? Porque son en el grupo, ustedes son los más importantes. Todo lo que se hace acá, nosotros solo estamos haciendo. Erika, me da mucho gusto que después de tanto tiempo grupo, héroes, ya. Esta noche representa la buena suerte, recuerda estudiar, ¿Qué hora es? la hermandad. 10:40. 10:50 más o menos. Nadie te va a ver. 10:48. Y también. Amada Erika, Carreta.
ven. Mira, mira. Mira, Erika. ¿Quieres ver a Erika? Mira, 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 ahí está Erika, mira. Mira, mira, mira. Ahí está mamá, ya no se está separando de ti. Está mamá, mira. Mira la fogata, mira. Mira la fogata, wow. ¿Ya viste la fogata? Mira la fogata, ahí también está la fogata. Ven, ven, mira. Mira la fogata. Mira qué grande está la fogata. Mira qué grande está la fogata. ¿Ya lo viste? Mira, nene. Mira la fogata. Mira, mira, mira. Y se van las estrellas. Ahí se van las estrellas al cielo con la fogata, mira. ¿Ya lo viste? Ahí se van las estrellas al cielo con la fogata. Mira, hay muchas estrellas ahí arriba. Mira las estrellasitas. Mira cuántas estrellas hay, ¿ya las viste? Mira, mira. ¿Qué cómo se van? ¿Qué cómo se van las estrellas? Pero velo, velo, mira. Velo, man, velo. Mira, tiene brotan de la fogata. Ve cómo brotan de la fogata las estrellas. Están subiendo al cielo las estrellas. Mira todas las estrellas que ya llegó la fogata. Mira, mira, ahí está, mira. Hay más, mira cuántas estrellas, mira. Mira cuántas estrellas hay. Mira, allá arriba, mira. Muy arriba hay más estrellas. ¡Wow! ¡Qué bonito! Mira, ahí está la fogatita llevándose las estrellas, mira. Mira, pero ve cómo salen de la fogata y se están subiendo, subiendo, subiendo. Suben, suben hasta arriba al cielo. Quedan pegadas. Mira, mira. Está subiendo la estrella de Erika. Mira, mira cómo sube tan grande la estrella. Ahí se va arriba. Ahí se va arriba. Búscala ahí, Pam. Busca la estrella de Erika. Dale, mira. Búscala, mira. ¿Ya lo viste? Mira, ahí está. Mira, ahí está, mira. Hay más estrellas, mira. Mira cuántas estrellas. Wow. Mira, ahí se está llevando las estrellas. Mira qué padre. Mira, mira. Mamá. Ahí vamos. Mira cuántas estrellas. Mamá. Ven, ven. Mira cuántas estrellas. Mamá. Mira cuántas estrellas. Mamá. Llévalo, llévalo. Mamá. ¿Se las doy? La candela.